Pamirsa, pemerintah Kabupaten Tabanan nutup genah objek wisata antuk galah sané durung kapastikayang pinaka pangupaya antuk nambakin panglimbak corona rumasuk wisata Tanah Lot sané pinaka silih tunggil ikon pariwisata Bali. Bupati Tabanan I Putu Eka Wiryastuti ring galah konferensi jarak jauh kasarengin Satgas COVID-19 Tabanan maosang, penutupan puniki wantah muatang galah ajebos kémanten pinaka pangupaya antuk nambakin panglimbak COVID-19 ring genah publik. Genah wisata puniki pacang sayaga mabuka malih, yéning kawéntenan jagat sampun mawali degdeg, mangda wisatawan sané rauh ka DTW ring Tabanan sida ngamanggihin katreptian tur keselamatan. Penutupan puniki mamargi pinaka sasana saking Pemkab Tabanan antuk nyaga keselamatan krama irika, taler pinaka pangupaya nyarengang tur nyokong utsaha nambakin panglimbak COVID-19. Manik Bisnis Bali.